Ning bundok mangganang butan para parang milalablam. Goloing beto masala, karing tao malimot la, gagalgal lang emistula. Mangayala lang ang diwa manyabe, manila tula. Anak na tuwa keting yato, nalan kasi gulong-gulong. May lalopang Kristiyano, may papate, may mabunggo. Ngeliti na nalipat, utong binangi kabalisan, ning makasdanita. Ning yatong ening datang ya itang taong palamara. Taring sokin at ngayong mamiraya kayo tao, imbagsig na mo na no. Kampong deyeting demonyo ang lagyunan ti Kristo. Ing sabi ding mabeluan, keti lang manalese, king ketang tribu ng dan. Karin ya magmulang luntoy tang lilot tampalasa. Newa nga mo na no, king pangalyari ng tao, nung ikadliyay lilo. Kasalanan na incesto, may king sakrileyo. Itinong ka, buktod na yan, ing alangkal, mangindo na parati mong masasdan yan. Akal na mga kakit na polos pangatakutan na. Parati ang gulat-gulat, ingindong ko lang kapahalot, alayang o kulamayan. Inyami babali ang sindak, demonyo yang ipanganak. Iti ay ngikit na sa nuansa, sabihan na ketang apokalipsina. King panahon na minona, animalyang tutungana. Kaya leway at inaan ka rin lupa ng animal, katakot-takot yung tone. Pituya buntok lalawan, sa guwapulo na bilang. Karin makayalimbawa, hindi gula na upaya, diti ng palalong binang. Bala mong maniwala, sablang tao, king masala. Ang staret yung paulat, datang mino ng propetas, kanila namang sinulat. Ding evangelista nga pagking ebanghelyo mi pasyat. Iti kaya yung pabustan ng Diyos at sa usigan dapat yung pagmumulala. King bana nga sa kimaning bandiketing sigluban. Hindi ang pamagpilagro sa upanin ng demonyo sa kaya paking kabalyo. Magari ay ting lilu, keting mabilog ayato. Iti hanggang kayang panaral, alangan king katuliran, ugali kayang baywan. Bantog na king sigluban, king Kristiyano yang banal. Hanggang kaya na magbansag lang ang propeta sa lapirayan ng dala. Balang pasisan pantaya, kalitang likong aral na. Ninuyamaning salangsang king sablana ang katatagan, tambing neng agad parusan. Indos ang sukat kamaten, ting migmortiratunen. Hanggang mapabentoking katatagan yung lilo, paninano pamapesyo. Banya na subling manginuking Diyos sa ginutamo. At yung ba, Patlong. tatlong banwang tibubos tulutan pining Diyos, manaral king mi kasulod. Akala kanita sipo, diya silang eno. Taring adwang propeta, dim tao aralan dalaban nila mi palamara. Ding katawan dat kaladwa, king ugaling ibalik na. At kaya nga balita ning Antikristong malaraming karelang pamanara. Iparakap no detinan, papungot no king lansangan. At sa kayang daptala paniting lilong palamara, malaguang pakwa na nalang. Detang bangkera ding adwa, king plaza pinalawanda. Barang karina talastas ding taong mapanampalak, king liku at pawang lingsad. Itang aral
po. Bigla nang mayamuyot king ginong Diyos gumulot. Maniwala no ping totoo king aral ning Antikristo, lalo't dapat yang milagro. Magyang metin tao biyaya ni paninglino. Ito ang sasabihan na Ginoong Jesus king minuna kapilan malalangan na. Lunto tawang antita, king dewat kan mi bantugya. O santong pastor ming matas, mo po pailubag, ani keke kamo Maging behas. sabla mga lagad kinyato mi kalat kanan. Ito bang sansala kaya't aking kayang pangustisya iting tapat ng dusa. Ding taong gana uliling tapat ng sala. Kaya lamang pepapate, detani nga duwang banal, aras ning kapatayaldo. Sublilang mi oman Diyos kayang kaburian. Sa kalisalising tiyar kamel ng Yesu Kristo mamuksa ka rin miglilo. Ampon mongot kayang totoo king arirang Antikristo. At nung warit matenaya, intak sila at palamara, palaging mayamuyot lang. Netang pesi sa pantaya aking pekani kung aral na. Maragula kataksilan dapat ang kapalaluan paulinin dandindaka. Uling ita, buring lapuan ito na mi bayong asal. Lalo nang yeninging tao, tutuneng da kalabisyo, anting sabi ng San Pablo. Masakit neng tutong-tuto mi aliwang lob mi bayo. Alina bira tundat dito bala na sa guling oras nung iyang loob na taga. Ingki pang sundap marawak king bisyo iyang mamatag. Nung may ganap na ingaldo, tangkaning Diyos anuan, karina na pigisa na. Imuan ay ang pansukal kinipien ang kaparusan. Dal na sa kapamalteng kaldap may sasalise, in bagyo walang kayante. Ingoran makaparate ang aldo ng benge. Anting yuyog yuging gabon, kingalang tok na ngayon na yupela payin daton. Lumakad lang o walang holding hanggang sakop ning lewon. Lalaping alang salat, ipang manibat panuwa dolok king kegana-gana. Alang mitagan kanita yatuging sablang lamana. Bingtore ang pang palasyo, bale pati edifisyo, hanggang tiyuking yato. Maging uli nga siguro maralok manyaring abon. Ngayon sa platang pakamalang, keting yatong kakarinan, hingang inemikit chupan. Panyatang ning kayaldawan mami malasot matuno. Nanutate, gana-gana, tao yamano, nanuyala nang para-para. Totong ikatakot ko, intuking karas nan keto. Ketang balen ng Josephat, Matiyopia yung pakakakimbarang damdaman din lahat. Kulyo yang angel magka sa tikening kayang gingkas. Ibangon ko, Bibangon ko, mga bata pasilapit ko keninan, king bata sa piyo ko Ning sinakop kasalanan narining banu at sikluban. Ning siwalat si kanana miyugit sensula na piyesa, king gabon ang gabanua. King infiernos pati deta damdamandang para. ataya lang mitaga, may pasi subling miye, karing taong may ngamate. Iba't king kang yanginan, mi bangon laila naman. Meromot me kasalbag man botol tangke na kaldak
kalmilang kap mga sumlingan. Di takmanaya lang magkulang king nanumang kasangkapan. Detaning hanggang kaladwa, mabe at milang kaplaking baling talagang katawan da. Kanitaban miranela king ligaya o king dosa. Karino di pa nagkasanating kaladway at katawan detanin ang makasalanan. Dapat detang tutong banal bagyo ng ipuputian. Luwarit mienong ang lating kangibay anak, ketang bali ng usapan. Yang sabing mi paulat mitipon lang alang liwag. Ketayala ng matuway rakman ketayala na may kami atong mga edad. Kitlo lang pulot at lupang banwa ke gana-gana. Ang katawan ding mapalad, banalatutong matuyaging banglura masambulan. Itapanglo para maslag lalo king Aldo sisikan. Kaya tapang at ipunda balalat palpi kasala ti paning agad kanita. Yesus sa maligayang elas lang kautos na. Kaya benalarit kagob detaning pili ng santos, maging saksi ng tibubos. Kasangila ng Jesus, karing tawong emekyutos. Dari naman yabe na yayong Biren Santa Maria lalong matibe saksi na. Kalitang pamanukom na ning ginong sinaklong sala. Ketinggi ng Mesias, piliplipan, dedinglat kasi pinengindong Di liya. pagatuklong daral pa, king bigang migit busila. Yung pamanipa ng sibot mo muna yung Santa Cruz, estandarte ng pinatbos. Pegwagin ginong Yesus, kalingkas kaltang demonyo. Ing krosere at ang alanding taong makasalanan, tuturing ang pitakutan. Ulining lalang nabang king bunga ng sadsad yaman. Dapat detang balal mo at tuturo rin kaligayang akakit pila lawanda. Uli na ning penitensya, teng isandang sablang sala. Ing ginong Jesus anuan, lukluk neket ang luklukan, at ronong sad kamala. Anang ka rin pagmulaning mo kung aking katawan. Detong nemang trono ita, makasiping at talagang luklukan namang Maria. Ketayen abogaday ding firena hinduda. Parinyaking kayang wana ni Jesus makayagape, labi lang aduang luklukan. Ding karela ang karunukan, ding apostoles silangan. Harapaning mga bayan, tintak silang ponding benalagad dong pikawanian. Uling ding mga kasalanan, bulok na masalingal-ngal. At detaning hanggang banal, pakinaking kayang wanan, ning timbusking kasalanan. Napading makasalanan, king kay lila ami pamisan. Kaya berot talaguya, detaning hanggang demonyo, Santong Diyos itipunano. Nino kaya ninong tawing eketi malimboyo. Harindano buklatan ding libros ding hanggang banal, at ding ka rin taksil naman. Kari nami bulalagnan, liligpit ang kasalanan. Yung hanggang king taong de patayan na buwaring pamalas, karina may nga bulalan. Antiwaring pakalimbag, king kanuha na namisulan. Ninumang makasalanan, king kanawang nawangan man, nung kiyatang iya pamete. Sinisiyasang matibe, migkamit kasakitan. Mga sisang pilat at karin mga saliksik, pinya patayan matuli.
Sabi dapat inisip bulalan man o linigpit. Kanya pinong mayari na mabasake gana-gana, tinayang kitang sentensyo. Ding banal mi at ulan alan ti kening igkas na. Ngayon na kini katuto ko pakamala no magtuto ng Diyos sa ringig pa ko. Ole yan yung datang sukuing tulaking paraiso. Mayo kenit ke kong kamtan itang banuang katasan, asa sadya ng kanawan. Nagpakong Diyos sa malam ko lang alang kayang ganan. Kaiba't naamgin kaseso si Tikarin sa Blang Santos, pakamala ng tibobos. Sa kaya kita lumingos kareta ning kondenando. Buwan ay alang kapara mga larey alopo, totong katakot-takot yan. Uling dingadwa ng mata, paslong karelang kaparan. Ikas na naame balalagi ng ako mamesiyas parusang kasindak-sindak. King Piera pandading lot at ikening anang gungkas. Eya pasila ko kayo, harapan ko, kondenado, tampalasan lilong tao. Musiko king impyerno kang satanas sa demonyo. Ngayon aking dayong kamtanit ang aping kasakitan kinimpyernos kalalaman. Magdusa ko bengitaldo ng sepot kapupusan. Matakdak ng sukalab, sasabi ng Ginong Diyos, mi kalabkab kita kabon. Tutong baka pangilabuting siwala ding demonyos. Boklat na ang daragon-galing totokloan ng gabon ding kondena do sa puso. Mabaldog nung kawal-kawal, di nga bibiglang iyak mo. Karino mi tutulakan, manyumpak mi papangetan, managkas mi pangunutan. Paglasangin kasakitan na lang hanggat kapupusan. Kaibat na ang dapat Kristo iti ka rin taksil nilo, yatag nung sablang santo. Bukyat lang ebi kapunog kayang banuang imperyo. E pasabing tulara ding katawan at kaladuang, pupuring ali kamasong. Pablasang na bang nandanay, tangalang hanggang gloria. Pasabi ng tula, Santong Diyos, kung ikaw ay mahustang justiciero at pepakamal mo din santo. Ating taksil kondenado, bildog mo king infierno. Yung munang adorasyon, kaduang resurrection, yung katlong asunsyon. Ele naman lamentasyon, aral na ning malapasyon. Kristyanong kakaldahan, mapakiramdam kang aral, may ukol na kang manene. Inglob mo mugut-gutan, kilala kang katuliran. Mayam nangin, hilakwan mo, intangal kete king yato, bandi kaya panpuri mo. Nung anting basa mo, alang mitagan ke kawa. Balo mo na yung katawan, aliya sumalang batenti naman yung kapayan. Gintot pilak banding bakal manasoking kawakasan. Inyapin taong Kristiyano, sanakan mo, kingisip mo, inganggang salang depat mo. Hindi osampuan king tawo, kabang keti kaking yato. Yung mga ikamig taksil ka, kang taong kang kalupa ng Diyos ay naburita. Uli ning mesa sa langsang ka, karing apolong utos na. Maring sange mo kabaluan, king adwala mo kahunyan, di nga polong kautusan. Diyos mo na yung lugraning tao, iray
agureg lang tukian mo. Ingen aborining loob mo ay muy biye kenut keno. Masusubok ngenitinan keting pa mga tungkulan, ing pindalong niluya mo. Ulinginin ano balong ibating may katuliran. Bali among kampilan mo, itang kakaluguran mo, alang batulit balo mo. Banketa ka sepo-sepo yung pepa nyambutan mo. Wala dua mo no may keking antikaniting bage, lalot sa loning balayon. Itatagkam pisusuklam karingke kang sasakupan. Masalanit ang panawan, kung mitatatag kang polong, nanomaning pikameto. Hanggang ating malilim mo pasuka di balayo. Umani balang mapagsek kay manalon panleyes, dit mong binayang mipilde. Arapat nang matulid dakal no ding mamuangin. Itinangge galagana dapat mong pamikasala, ilalim biyaliwa pa. Kanitang aldo ita mabalungang alang sala. Bakit nanano katawo kaniyang inasalan mo? E pamasdan niyang lumo. Ngunit papagbitkilan mo kasiraning kaladwa mo. Bakit sa eta palumbeming alibat kilabutan mong detang tutunang banal? Katawan dami gagalgal, ngunit di ko nang gunamo. Tao may gising na kaking ketulturan mong sala, hinglam mo'y bayo mo na. Nung anting may basa na ingyato masira pala. Nung itinadadaktan mo kalolo na kandang tawong, makabilik yung peligro. Kapilitan king dasnan mo hingla sa king infierno. Inya pinanggalabak pa ingaldo mo makaslagya. Mayap magsamantala ka. Epotang mabibengi na karina salat-salat ka. Iyang puso mo ang pala, bale mo kinggan ng Diyos, sumisin na kang tumakot. Bakang makiyabe mi po kaling santa sampung santo. Lingiting kakarinan kitang banawawalian. Banding dakalatiungan. Pulos tulay at kanawan ning kaladwa at katawa. Ready, 1, 2, 3. Ete ang kayangganan, Bingkang Kristo keralanan, Ingkao ing pataliran, King banae kayang dakal, nong king taksil, kapalusan. Mervin, agyo mo na mga din. Agyo mo na mga din.